بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال، قل الأنفال لله والرسول، فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم، وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. Suratul Anfal. Báiyain ókkol, Allah subhanahu wa ta'ala formar, يسألونك عن الأنفال. Allaye hoódde, tuáñttún, ai nobi, tuáñttún manúic ókkole Anfalor mutaallek sual gorér. Anfal, nafalor joma, nafalor joma Anfal. Anfal mani zin, zayed, ziyada, kafer ókkolor mukabalar mazé, kafer ókkolor mukabalar mazé jong zitiyaré kafer ókkolor torfottún ze mal ókkol hásil gorá za, iínoré Anfal buli hoó, nafal buli hoó, gonimotor mal. Tóile e gonimotor mal Allaye hoódde tuáñttún manúic ókkole e gonimotor mal iínor mutaallek sual gorér, fusár gorér. قل الأنفال لله والرسول. Ai Rosul, tuñí hoói do, e gonimotor mal ókkol iín Allar de, Allar Rosulor buli hoó. Allar de, Allar Rosulolla buli hoó. فاتقوا الله, ar tuáñra Allalla tokuwa ektiyar goró. وأصلحوا ذات بينكم, tuáñrar afosor mazé tuáñra eslah goró, tuáñrar dormiyanor mazé tuáñra eslah goró. وأطيعوا الله ورسوله, tuáñra Allar de, Allar Rosulor etaat goró. إن كنتم مؤمنين, tuáñra zodi mumin ódde óile. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Ekmattoro Allaye muminor foriso der, ekmattoro mumin honnúa, mumin óiye de uba, zibar hañsé, zibare, zettót mazé إذا ذكر الله, zettót mazé Allar zikir gorá za, وجلت قلوبهم, hítarar kolob ókkol tottoraiyaré hafe, وإذا تليت عليهم آياته, zettót mazé hítarar uore Allar ayat ókkol telawot gorá za, زادتهم إيمانا, hítarar imanor mazé aró ziyada ó, وعلى ربهم يتوكلون, e manúic híine hítarar Robor uore tawakkul goré. الذين يقيمون الصلاة, ze manúic ókkole salat kaim goré. ومما رزقناهم ينفقون, ar Allaye hoódde aññí ziín rizik di, rizik iínore hóssa goré. أولئك هم المؤمنون حقا. Ó báiyain ókkol, Allaye mumin haré hoódde, muminor foriso, onora muminor foriso lo, Allaye muminor foriso der. Allaye hoódde, أولئك هم المؤمنون حقا. E mumin, iín óiye de saiccá mumin, hók mumin, لهم درجات عند ربهم. Hítaralla hítarar Robor hañsé dorojat ókkol asé, ومغفرة, ar mogfirot asé, ورزق كريم, ar hítaralla ki asé? Hítarar Robor hañsé izzotor rizik asé. Ó báiyain ókkol, Allaye muminor foriso der, muminor foriso di félaiyé. Ó báiyain, mumin honnúa, onora báfa sinta goró. Allaye hoódde ekmattoro mumin óiye de uba, zibare Allar zikir gorá gile tarár kolob ókkol tottorai hafe, ar hítarar uore ayat telawot gorá gile imanor mazé aró ziyada ó, ar de asé hítarar Robor uore tawakkul goré. Manúic iín hondin, Zetará solát kaim goré, ar Allaye hoódde aññí ziín rizik diyí, rizik iínoré tará hórca goré. Zaré zaré Allaye dibollá hoiyé, ítararé de. Allaye hoódde, أولئك هم المؤمنون حقا. E manúic híin óiye dé hók mumin, sácca mumin. لهم درجات عند ربهم. Hítarallá hítarar Robor hañsé dorojat ókkol asé. ومغفرة, ar hítarallá hítarar Robor hañsé mogferot asé, hítararé Allaye maf gorí dibo. ورزق كريم, ar hítarallá izzotor rizik asé. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. Allaye hoódde, zendilla ai nobi tuáñre tuáñr Robe tuáñr górottún hókkor sáñte niyalaiyé. Ar hámaha uggúa فريقا من المؤمنين, muminor uggúa jamaate ki gorér? Yíanoré لكارهون, yíanoré ki gorér? Kerahat buzer, yíanoré nafosón gorér, yían taráttu bála nolager. يجادلونك في الحق, e hók yíanor mutaallek tuáñlloi hítara mujadala gorér, بعدما تبين, tabayyan ónor baade, wazeh ónor baade, tará tuáñlloi mujadala gorér. كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. Guya ke hítararé moutor torof keda giyé fán goríyaré hítara nozor gorí táiggé, saái roiyé. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين. Allaye hoódde, ó woktór yad goró, ze woktór mazé Allaye tuáñrar loiyaré wada goijjé, duwa jamaator bútottún uggúa jamaat, أنها لكم, tuáñrallá ónnan, وتودون, ar tuáñra arzu goijjó dé, أن غير ذات الشوكة, ze uggúa cóuka wala, cóuka sára, yáni hátiyar sára zibá asé, e jamaat híba تكون لكم, tuáñrallá ónnan, yían tuáñra arzu goijjó. ويريد الله أن يحق الحق بكلماته, ar Allaye erada goijjé dé hókore hók loi nizor kolimaré sábet goríbolla, ويقطع دابر الكافرين, ar kafer ókkolore mula cíyorottún, gujjattún haçi dibolla, hótom gorí félaibólla, ليحق الحق, taake hók hók óibolla, ويبطل الباطل, taake batel batel ói zaibolla, ولو كره المجرمون, zodiyo mujrim ókkole yíanoré zodi nafosón gorédde óileyo. إذ تستغيثون ربكم. Allaye hoódde, tuáñra zettót mazé, iín hoóñtte zettót mazé tuáñrar Robor hañsé tuáñra estegása goijjó, modot tolob goijjó, فاستجاب لكم, tóile tuáñrar Robe ki goijjé? Estijaba goijjé, tuáñrar duaré kobul goijjé, duaré kobul goríyaré Allah subhanahu wa ta'ala elan goijjé, أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. Tuáñraré aññí 1000 malaika loi, ze malaika lagatar lamibó, 1000 malaika loiyaré modot goríyum bóli hoi Allah subhanahu wa ta'ala e modotor elan goijjé. وما جعله الله إلا بشرى. Allaye hoódde, Allaye e malaika ókkolor modot yían, e modot yían Allaye gorí no de, إلا بشرى, illa tuáñraré bocárot dedde, tuáñraré kúcir hóbor dedde. ولتطمئن به قلوبكم, e hóbor yían loi tuáñrar kolob ókkolore etminan goríbolla, tuáñrar kolob ókkolore cánti dibolla. وما النصر إلا من عند الله, wa illa nusrot hoóde yían ekmattro Allar torfottún. إن الله عزيز حكيم. Hámaha Allah subhanahu wa ta'ala híba bicí zobordos golba wala, híba bicí zobordos hékmot wala. إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء، وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. Allaye hoódde ze woktór mazé tuáñrar amonor dase, cántir dase, nuase, gúme tuáñrare zafai loiyé. Iín hoóñtte ze woktór mazé tuáñrare amon, cántir nuase zafai loiyé, وينزل عليكم من السماء ماء, ar Allaye tuáñralla asmanottún faníre nazel goijjé, kiyólla? ليطهركم به, taake tuáñrare hé faní híin loiyaré fak goríballa, ويذهب عنكم رجز الشيطان, ar taake Allaye tuáñrare dase, cóitanor dase rijis, cóitanor gondegittún tuáñrare hé faní híin loi tuáñrare fak goríballa, وليربط على قلوبكم, tuáñrar kolob ókkolore mozbut goríballa, ويثبت به الأقدام, ar tuáñrar kodom ókkolore jomaibólla, sabet kodom goríballa. إذ يوحي ربك إلى الملائكة, zettór mazé tuáñr Robe malaika ókkolor torof wahí goríyaré hoiyé dé ki, أني معكم, Allaye ki hoiyé, ó malaika ókkol, aññí yó tuáñrar fúañti, فثبتوا الذين آمنوا, tuáñra muúmen ókkolore sabet kodom goró. سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب, an korib aññí kafer ókkolor kolobor mazé aññí rucub dháli diyum, dhor foida gorí diyum. فاضربوا فوق الأعناق, tuáñra gordonar uottún dase maró, e kafer ókkolore gordonar uottún maró. واضربوا منهم كل بنان, ar hítarar bútottún haríye koré hítarare ki goró? Hár zura zura báiyare maró. Hár zura zura sáiyare maró. Iín wajá ki? ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله. Iín wajá óiye dé, e manúic iíne Allah edde Allar Rosulor mukálefot goijjé. ومن يشاقق الله, ze Allar mukálefot goríbo, ورسوله, ar Allar Rosulor mukálefot goríbo, فإن الله شديد العقاب, hámaha Allah subhanahu wa taala híba beci sókto sáza doya. ذلكم فذوقوه, Allaye hoódde yián wajá óiye dé e hotálla, he hotálla tuáñra فذوقوه, azabor mozare cóko, وأن للكافرين عذاب النار. Hé kafer ókkololla Allar resalot, Allar siñçi, Rosule ze resala loi aiccé, Allar resalotore ze tará kufuri gorí diyé, e kafer ókkololla عذاب النار, عذاب النار, óinor azab. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا. Allaye muúmen ókkolore dhak marer, ó muúmen ókkol, ó iman ainnó de banan manúic ókkol, إذا لقيتم الذين كفروا زحفا, tuáñra zodi kafer ókkolor loi mukabala goijjó de, mukabala óiyo de óile, mulakat óiyo de óile, ketalor mulakat óiyo de óile, tóile فلا تولوهم الأدبار, tóile hédin tuáñra ki no goijjó? Fiddiyare dái no zaiyó goi. Tuáñra honó halotor mazé hédin fiddiyare dái no zaiyó goi. ومن يولهم يومئذ دبره, hédin, hé mukabalar din, ze fit diyare, fit fissá óiyare dái zaibo goi, moidane, mukabalar moidanottún, mukabalar moidanottún fit diyare dái zaibo goi, Allaye hoódde, فقد باء بغضب من الله. Hé manúic híinolla Allar torfottún Allah guccá, Allar gozob manúic híinor uore, manúic híine gozob loiyaré loitte. ومأواه جهنم, hítarar thíkana óilde jahannam. وبئس المصير, bicí bura mosir, bicí bura thíkana. Tóile moidane jongottún fit di faribó de hone, honnúa fit fissá óibo de, إلا متحرفا لقتال. Illa ze manúiccíne ketalor tahrif goríyar zodi fit fissá zadde óile, fissá zargói de óile, ketalor tahrif goríyare, ketalor tahrif goríyare fissá zarde óile, hé surotor mazé honó muckil nái. Allaye hoódde hé surotor mazé honó muckil nái. أو متحيزا إلى فئة. Yátoba nizor jomáator torof fana loibolla zodi fit fissá zadde óile, e surotor mazé yó honó muckil nái. Diyán surotor mazé Allaye ki goijjé? Mosmuh gorí diyé. Diyán surotor mazé Allaye ki goijjé? Diyán surotor mazé ejazot diyé. E dui surotor elawa fit diyare mukabelar din moidane jong cúri diyare zodi dái zargói de óile, Allaye hoódde, فقد باء بغضب من الله. Manúic iíne Allar gozob loiyaré loitte. ومأواه جهنم, ítarar thíkana óiye de jahannam. وبئس المصير, yián óiye de bicí bura, bura mosir, loutibar, firibar bicí bura, bura, bura thíkana, bura mosir. Ó báiyain ókkol, iín óiye de Allar ayat ókkol. Allah subhanahu wa taala, Allaye añáráre Allar hotá iín buzí loi, añárar kolob ókkolor eslah goríbolla, kolob ókkolor tozkiya goríbolla Allaye añáráre toufik douk. Ó báiyain, Allar hotá iín buzí loi, nizor kolobore fak gorí, nizor kolobor eslah gorí, tozkiya gorí, koumor hañsé Allar hotá iín bolak goríbolla Allaye toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.